tapi indah mengasan. Cendol angin lalu menyapu badan, karena sulai tapi indah mengasan. Jika hanya memberi haro, mengadatang membuat suko, jantung hati nan ko nan digaduhnya di awak sayang nyato adia mahilang. Jantung hati nan ko nan digaduhnya di awak sayang nyato adia mahilang. Salah kironyo di awak rasa kemungkinan orangnya toba main nan kejadian saja. Memberi haro, mengadatang membuat suko, jantung hati nan ko nan digaduhnya di awak sayang nyato adia mahilang. Jantung hati nan ko nan digaduhnya di awak sayang nyato adia mahilang.